Hello, dam hi. Leitung bup a om Zo tate, i omna kim ciat ah a dam kim dingin nang lamen ung. Kei ka min pen Monica Cin Ngai hi. Khangtha Media pan thutangkona pawlkhat hing nei nuam ung. Khangtha Media pan CDF Tonzang makai Pu Zo Mung Mung tawh dawhna le dawnna pawlkhat kinei a, tuate sungah June 25 ni-a Zo Army-te thutangkona vai, a tawpsa June ha a date ni 9 ni-a Mualkawi kikapna vai le CDF Tonzang in kumpi zum pawlkhat zuamang ci thu le thu tuamtuam kihel hi. Tua le dawhna le dawnna kipan pai va ui. Tamdana hun lem khat i ngah theih Topa tungah lungdam ko masa in i aw. Inin Pa Mung in zong tamdana hun nei pia thei, hun nei pia thei tangtang, Khangtha Media hun nei pia thei tangtang masa in lungdam ko masa ung e le i aw. Inin tuni tami vai ding kang lunggulhna uh pen thu ung tamta sengseng in, up ding maw, up lo ding maw ci khat ang leng naw la i aw. Mi pianate thu la za tahta lo, tuana khat langte la gen pia gen, ta langte la gen pia gen hi cianga ei gamsanga omte kilung am naw la. Inin thuman tahta kitel zo ta lo i aw. Hi cianga bange kanya kansin mi piana om a makaite mah tawh kiho tangtang le mipite tunga thuman pen chapia thei zo vai e cina tawh i aw. Tamdana kiho thei, kiho lim thei nading ka hanciam uh hi ing. A masa in kang dawn uh masa pen uh khatvei ni lang mahmah a, Zo Army-te pen ZRA te kunga va hawh in holimna va nei un, Nahzangte pen inn lang zuan thei ta a, a khua uah inn lam thei ta hi. Buangmualte zong inn lam zuan thei in, a khua uah inn lam thei ta uh hi. A khua uah teng thei ta uh hi a ci uh. I aw, tua mi pen bange, up tahpi ding amah, a man tahpi mah, inn lang zuan thei tahpi ding mah ci dan khat a, Tonzang CDF Tonzang Zo galkapte in bang hei dana i aw, na sawng zuat uh e ci dan khat. Tua mi khat mipiten theisa nuam ung e le, tua mi i gen pia uh le. Tami vai pen up nading a thu om thei kingkeng lo. In ZRA ten Tonzang a lua hi le pen nam khat. I aw, Tonzang te ei ten uh le pen nam khat hi. ZRA ten Nayang le Buangmual in a lampi uh hi le pen nam khat i aw. Lampipi le manga haltum ta uh hi cianga, a haltum na sau a bangci up thei ding i aw. Hin, tami mawngmawng pen i aw, mipiten i aw, lung uah mipite lung a kiheisakna uh i aw. Hang Suan Khual le ZRA ten hi ci bawl le i aw, mipiten ei um ding hi, ei muang ding hi. A mawk uh hin lung uah a zot theih nading uh zong a thu om nai kingkeng lo. Bang dia i cih leh, Nayang le Buangmual pen a haltum kingkeng uh hi ta. Hin tun Nayang le Buangmual pen tana Tonzang a, kumpi in i aw, khialh setset i aw, kumpi a khangkhang kumpi te i zum lui la a kiomsak. Hin, inn le lo om lopi, bangci zot thei ding uh la, lung uah uphuai lo hi cin, mipi tungah tami hing dawng nuam ing ei. Tua le Nahzang vai mah, tua mi ni mah kikumna uh sua ven i aw, thau lawng 18, ama lawng 19 e, kipia uh hi ci vai pen thuman hi ci sak i ci thei dei aw le, a kician lopi e, kawla hala dan e, bang dan e, tua mi khat nang gen pia thei dei mah tam deuh kisai. Tami pen nuam le da le kician lo ci bang om lo. Tua ho pen tetti a thauhtha kisam nawn kingkeng lo. Bang ding hei ci le Hang Suan Khual le a gualpa tawh, ZRA thaula zimu i aw, CID a tawh kimu, CID, ZRA thaula zimu CID pa kunga tung un ZRA makai teng tawh kiho. Tua mi pen, tua mi thu i zah zawh a sawt lo ta a, ZRA te thau Zo Army ten lawng 18 nga ei, Senam khua khoi voi ci ta den ei kipuak lian. Tua mi ka del tak cianga, ka del sak tak cianga, ni khat lian kipel. Hin, a pawteng zong Mualpi House a Mualpite 10 a cial uh. Senamte thum a cial uh. Tua cianga, Zo Army pana Hau Suan Mung pen banga a zau thei sing ni aw. Hau Suan Mung, Hau Suan Mung in gunkuang tawh a nawn tehteh. Senam khua nipi khat koih. Nipi khat cin zaw a Khampat pana a lah to. Tua mi pen, Hang Suan Khual le a gualpa ZRA te tawh cikha kimu hi a kici zaw a sot lo lian a. Tua mi thu um hi hi ciang a. Lungwah kipeng thei lo i aw. Ahi taktak ci pen tetti kisam nawn lo la. Tetti kisam nawn kingkeng lo. Tua ciang a, tua mi i ZRA ten a piah lawng 18 sungah Hau En Tung, Mualkawi a ei nuasi Hau En Tung thau kihal. Amau ba a ngial thei tha di. Hin, tun zong Cinya te yu a, Tangko te yu a, Zo Army te le ko, ZRA te ka kipawl uh hi cin, Tangko ta. Zo Army te zong ZRA te tawh ka kipawl uh hi Tangko ta. Tam mi bang, i dawn a kul nawn amah, dawn a kul nawn amah. Hi va ia ta, hi va ia te i aw. Tam mi pen, i tel siam siset dingin taranin, nang dawng vang e. Tua le, tun a support talangte khat le ni ci lei, amau khat le ni ci lei, CDF Tonzangte tawh, ka kiho nuam uh hi, kikhawm theihna ding ci khat. Tun zong online, a page la vang kiten ta. Tua mi vai pen ei lang pansa tam Zo Army te tawh kikhawm theihna ding vai om lo mah le. Bangci vai om thei tha ding la, en vete. Tua supporter ten a thu hoih dinga a bawl pongmawh a vanga a galkap lettui a, a galkap tahtah ten kipawl vai ei ci lopi. Tua mi pen uphuai kingkeng lo. Ko, supporter haw i thugen tawh ko haw a um dih hi lo. A galkap makai teng amah haw pute a Tonzang ang pei dingin, ken Tonzang amah khan bangmah lawh lo ding ang pei uh leh, kiho dia ang pei uh leh, kiho thei. ZRA te tawh lungvah piat ung. Ia. ZRA te tawh lungvah kipawl si ung. Cia lem mah thu ngam uh a ang pei uh leh, Sira Tonzang in kivual kham lai. Tua mi hi. Ale, Malaysia zang langa na kum su na va kiho ta uh vai, na kilim ho thei si uh mah. CDF Tonzang pan hi le tua na wonji kampi zong bei gai a. Tua mi vai bang ciang na tung boi. Tua mi, lai a zong kang tensa hi ni aw. Kiho, vawh tu nga i gawh Sira Tonzang ten. Sira Tonzang Zo galkap makai tengin i aw vawh tu nga ka gawh in. Kiho cianga ken bang ci gen ka hei ci leh. Ko Tonzang, Sira Tonzang pen, Tonzang myo ne ka leina uh luang 20 le luang nih hi ta. Eima i Zo galkap sitset luang 11. Hualngo dama kipan CNA te a tatpawng suk luang 11. A gawm luang 22 tawh Tonzang myo ne kilei zo hi, sisan tawh kilei hi manin. No tua Zo Army kicite tua ang khangtha na hi ta ye un. Ahi zong Sira Tonzang Zo galkap a battalion khat, tatsian khat a nam om uh leh i vaihawm ding a, i kipawl ding uh a, mun le mual zong kang pe ding uh hi kici. Hin, tua mi sung pana, tua mi nang nopsih uh a, Zo Army tawh om suah vang na ci uh leh, Tonzang myo ne mawngmawng tuan thei lo ding. Tonzang myo mawngmawng, Tonzang myo ne mawngmawng a zong na hawm vah thei lo ding. Tua mi tawh kiho in, ken tua dan a ka gen tua ciah maw, i dawnna bang kim nai lo hi zia in, ka makaite hong tun ciang hong kiho va ung, thu nang zasak va ung ei ci. Tua mi ciang a kei zong bangbang cih leh, hing kinawh ho mengmeng vul len, i aw, i kiho ni ding, thu ei sak pai un. Tua mi ciang hei sung hei sungah, hei mun hei mun a kimu ding ci pen, ken nang dawng kia ua ung cia. Tua mi tawh kinuasia. Tua mi kikal ah mah, tua mi kim lo a ci gel pen a cia i ci ZRA thaulanzi mupa unga cikha tungin ZRA makai teng tawh kiho zo na hi uh. Tua mi hi. Tua le tua pen June ha 25 ni a Zo Army te ya statement nang tho ci bai ci a kimu na uh, a kimu na uh le bung bo te na ang tho na tungtang pan sa ua i Zo sungah gam ngiam gam sang ci bai ci. Tu laitak eima le eima sungah kibuai ci ve ia. In tam cu teng inin, tua nang gim ciang tawh a dang ken bang ken a hei bang na hei tong tua. ZRA le mite tu kipai tam teng tang pan nung ma. Tam mi cip aw. Na yang pen ZRA te le Zo Army te i huk kul lo a. Sirot Tonzang Zo galkap le Tonzang ne kong si in a om ding an ne tui dawn kigelpi. A omna ding kigelpi. Io, Buangmual le Na Yang muangmuang pen pau siat lo le an ne kitangsam lo. Omna ding kitangsam lo a. Tu laitak Topa hehpihna tawh Sirot Tonzang Zo galkap le Tonzang Myo ne kong si in io. Ka hu uh hi, ka panpih uh hi ci media, Khangtha media te kuan nang dawng nuam vung ei. ZRA le CDF Tonzang pen Zo pen ni aw. Mailamah i kiholim thei nading, ngengsia ni lam sua ven ni aw. Lampi a om thei de ci khat. Dong nuam mung ei le. ZRA te mawngmawng leitung bei dong ken um lo. Bang ding hei ci le Kawl galkapte sai a lah lian in ZRA te Zo Army ten Sirot Tonzang Zo galkapte kunga ang surrender uh a, ang ki-ap ni ni uh bek a kilemna kihona om thei pan ding. Bang ding hei ci le ZRA mawngmawng lungwa uphuai kingkeng lo. Bang ding hei ci le khatvei kihosa ei kap ziau. Io. In tua mi hi ta yin ZRA tawh mawngmawng bel kiho thei om si va a hin zong a ca ci ma banga Sirot Tonzang Zo galkap le Chinland Kongsi a ang ki-ap ap ni uh pen Sirot Tonzang Zo galkapte in ki-welcome hi, kicusu hi, tua mi hi bo. Amau tawh kiho thei nading, kilem thei nading om nawn lo. Io, ang surrender, ang ki-ap beh uh le ZRA te tawh kiho thei pan ding. Level a kiho thei hun om nawn lo. Bang dia ci le ko Sirot Tonzang Yen Chan Yi mawngmawng ZRA te tung pana ki-um nawn lo. In ang surrender, ang ki-ap ua, io, ang len vuan uh le ZRA te tua bel kicusu, io, kivaidot hi. Tua mi beh nang dawng va ung e. Lungdam e le. Tu laitak Tonzang, CDF Tonzang in ci vai ci, Tonzang niu ne a la tawh, io, Kawl galkap phun lo pansa a pi a pai a kiteng khat ang su in tua mi sungah CDM a lut i hi ana Kawl galkap in ana tena kipansa CDM a lut a za a simin op tua dan in Tonzang niu na sungah in tuate tu cengceng ei CDF Tonzang te Tonzang i na zaw in tua sum le a tuamtuam ci vei ci bang khat tuamna a thaupan ci pongwan pe lo sina le bang ceng khat tuamna i pe lo ci khat nang gen thei le ma. Tam mi pen a thupi bawl a pa in kei zong CDM veve ka khu. Bang dia si pen committee wan pana sandap ya makaya ki hal in tam mi CDM vai pen ko CDM lamte tawh ki contact. Tu lai in hi te vanga sum le pai i aw, eima le eima kiguan i hi cianga, tua CDM vai mawngmawng kihu zo lo, a siang gen lel vai kihu zo si ahi hangin tua CDM lutte, tua vuanthan, tua zato la pinyazi la ang set nok uh le pen pathama usapi a masa penpen a nasep kiguan hi ci. Tua mi nang dawng vau mi. Ok, tua le gentehna in sumdonna tawh kisai om kha le a kilut dei mah aw le mipi tawh kivang kidong veve hi. Ei, tami pen CDM lut vuanthan mi a opna le pen tam pen kidawh zong ngai ve a si, gen zong kul si. O pen bel tam bel kimap lo phamawh va, i kimap va. Hin tami tawlkhat kang dawn ven na gel a ei Zo mawngmawng i aw CDM lut tam lo na thei ding uh i aw. I ham nuam lo hi a bo. CDM lut tam lo. Tua mi nang dawng gel vang e. Aw, tua le zom pe vai. Tu lai ta CDF Tonzang te cil bang e, Tonzang nu ne kong sing u na ta Tonzang nu ne pen a le pat ci bai ci aw in a kivaihawm in. Tu la bang hei dan in na o so buai ka ci ciang tui vai, mei vai, zato vai, sang vai ci te a kipan i aw. Bang ci dan na vaihawm buai ci le mailam ah bang dan ton to ding a si sen ci bai ci ngaihsutna ni bu tuan. Tami pen ama si lo ngan sian le si lo ngan na nei do hi ni aw. Tami pen Tonzang miu ne kong si pen ama san phu si kong gen ba si pen o ka tha i aw, du o ka tha tit, du o ka tha nit. Tua ciang a duan zi mu, a duan zi mu, a duan zi mu tit, a duan zi mu nit, a duan zi mu tit, a duan zi mu nit. Tua ciang a bandat om in tua ciang a a phuai uan. In tua mi sungah tu ta a ne kong si i khawsawng zo pen i aw, i lo sia zo na pen pinya yi a masan ciam ma yi, ciam ma yi le pinya yi pen kiphawsawng zo i aw. In pinya yi pen vanleng i aw, li cawng zan vanleng zau na i a mun no a kihongsak. Tua pen Tonzang miu ne kong si a hing ki ngen Tonzang miu ne kong si i phalna tawh kihongsak. Tua ciang a zato ma yo in vanleng zauna tawh zato pia kihong ngam lo. In mipi tun bai thei na ding mun a zato si khan a dan a i hon. Tagel a thupi penpen tagel him tem si pen. Si pen tui kihawm zo. Tui zong Topa hehpihna tawh Tonzang khuasung pen kipia zo. In mei pen anak Tonzang miu i ten lai tak ten masang ling lenga yi a lia sit ton tui sawm yi a lia sit pen a mei na a set van teng pen a na phel rih de un a na suh tua kia nai lo. Company khat in tender ngai a na bawl kim lai ta a phel rih de lai ta lian a Tonzang i ten in tua a bawl teng a company te taimang in tamdang um suan yi a lia sit pen tui mei pen i aw, tui tawh mei kilahna pen i kiran zo lo, tu dong kibawl kia zo lo hi cin. Nang dong ka teng tawh nang dong vau nge. Ok, ok, lungdam ei le. Ok, tua le zato vai ci pen i cia zato te a cina zato ka te sum nget ding na kingen in in kima hakhat su a su sia la sum kinget kia ci pen nget kul ngai si pen i tua le to. I ama huhna ci pen en i a suya di tan ra a suya hi vang i fan sum i nei nai lo in. i mipite tung pan a kidong in tua pen i nurse te, doctor te i hasum i pia. Doctor pa bang a masa teng 10 le teng 1 kipia. In a nei a te teng 5 le lang, teng 5, teng 3 ci dan a kipia hi ciang a. Mipi tung pan a i khua khat a tua ya, tua ya cia, i aw. Mi a nung a, a si wei sung phiat ciat. Tua ya mi a kong si, a si wei sung phiat ciat tawh. Khua khat in tua ya, tua ya cia. Lu yi pian mi a nung tawh sung phiat ciat. Kidong hi ci tua mi nang telsak va ung. A ti se a na thei nuam uh le, cia mai ana mu, i aw ta wan khan pa, dong kia ta uh, i aw. Aho, aho. Ok, tua le, a ban a ton tu bai den. Tu lai ta, tun nang nu nai kong sing in zum, nidang a kumpi zum te ci vei ci i aw, pawlkhat haw, a zua hi kici, tua mi vai a mipite kua bang na gen nuam hi le. 2021 tung Chinland Council ဖွဲ့စည်းအုပ်ချုပ်ပုံအခြေခံဥပဒေ tawh kizui Tonzang myone kongsi in, iyo, Tonzang myone bukpi a up, iyo, ဒေသန္တရအစိုးရ kici mi pen, ဒေသန္တရအစိုးရ in a kisapna bangbang a Tonzang myone pen ကွပ်ကဲ စီမံကွပ်ကဲခွင့် kinei, full a pi a kinei. In tua mah bang a khe setset a zum teng zosia zong pen, iyo, a khang a khang a, i Tonzang myone a zum teng zosia, Tonzang myone kongsi le CDF Tonzang Zo galkapte khut sunga tu dok. Hin tua mi pen Tonzang myone kongsi in bangci kigel hi ci le, myo teng tai poi zum set teng, tana Saimual venga zumpi teng kitual a. Hin ကြံ့ခိုင်ရေး hun ta le, NLD hun ta le, Tonzang khua sunga zum teng mawngmawng pen Saimual a kitual sung mawngmawng. Tua mah banga ei zong, kei zong NLD makai khai cianga tam i thu ka thei la. In kei 2021 ciangciang Chin pyine Falam khai NLD a buto tu be jim. Ama bang Chin be sen noi la sen um te na di. Siang kei upadi zum, iya, kong uekari zum, tua ciangin piancai zum, tua ciangin simu thanhawng zum, tua ciangin tua mi teng kizua in zei papi ka pua phat uh teng tul val tawh. Tua cianga i thuai o zum ka pua phat kia uh. In tua cianga lita tawng Tedim kiteng kha le cia. Tedim kiteng le kuma in kikha di cia lita tawngpi JCB khat ka lei uh. Lita tawng lam kipua teng tul val tawh. Tami teng in, tami teng tawh, tami teng tawh hin. Tua zum a cia lai teng pen na yang in ang kah ciang a, na yang khot teng kiomsak. Iyo. Tua mi na yang khuamite, tua mi a lungnuam sinnuam ta a, tua zum lui teng a kiomsak hi ci pen khangtha media tungah na dawng nuam uh hi hin. ဒေသန္တရ Tonzang myone kongsi pen ဒေသန္တရအစိုးရ khat hi ci pen mipite tungah na gen sawn ta uh. Tua mi hi, iyo, tua mi hi. Tua le zum khempeuh zuah ding kisawm hi lo in, a kisam khol lo pen a kisapna mun zaw a zah theih ding a kizuah tua ci a lam vai. Tua mi a, tua mi a. Tun tua mi bang pen, tua mi zum nam lo hi le na yang teng hei a i uksak hi. A mawhna kizuah hi lo a. Myo teng tai pui sen mai lai ta a. Ing sen ku na i kizang hi ci pen camera tungah nang dawng nuam bung hi. Mulkawi ZRA te sakhan nang lutna tungtang uh tom khat hong dong kia vangin. Tua mi tungtang a bang ding a CDF Tonzang Zo galkap pen in mahamei tampi tai nei hi ven. Bang dinga mahamei keng tawh kipawl lo a, Zo Mumung Sisenzi ci nang phuak un. I CDF Tonzang Zo galkapte in nang buluk thei uh e, tua mi thu khat nei gen thei kia dei ma. Tam mi pen mual koi kap nuam lua. VCS pa ko ka i ta si. Mei a boi tung kung a kiat piang thei. Hin kap ding ci hun lai ta a, Kawlpi pana, um pana Kawl galkap giat tai ngen lam ka to ci ciang a, mual koi kap ding i si sian pen i piat mangin tua mi ta a, ta Jian Mu, mei a boi tung zong piang. Tua ciang a VCS pa zong, tai ngen kap hu ding a, a galkap hon khat tawh tai ngen a VCS pa pei kuan a mual koi ka na kap ding hi a zaw cia ka gen. Cipi lo lai cia. Hin tua mah banga i Victoria kiang pana tua ta Jian Mu a ta khat i aw. Da i ta Mu Victoria ka op lai a, tentan, CNF CNA te tentan cawng a i aw sakhan mu ka teng bu chai pen. Ama bawl mu pen te pen kona bu mu Solomon in, Pu Solomon in i aw dai cho a i za Victoria kiang in. Tua na tua Captain Bu Chai pen tua mi a bawl ni in. Kong ni tang, tang i da ki la. In Captain Bu Chai pen ta na ta Jian Mu ang tung ta va le hi ciang a, ei ka lungtup tung di te cia. Captain Bu Chai kung a mual koi ka kap nuam hi. I kap in len ko ho ei ko lo sip ia. Ko ho ei pa sip ang i. Bang bang, tua mi ta ciang a, kei zong, i galkap, i galkap ten le sawm le i lai sawm le kal in tua teng, a kap dan ding tam bana. Pa teng a fa mu pa to ta ma to du ta Jian Mu pa to. Iyo. Biu a mu pen ka tupa ma ka pa ta Jian Mu pen keima tapa. Du ta Jian Mu pa ta mu si sen ji di ci nai lo. Hin ngel ka le iyo, in ka le cha. Ka liu ka ahi hangin kei pen training ka ka hi si. No teng training ka ni hi na sin dan dan un. Hing bawl ta uh. Na sian dan dan hing bawl ta uh. Tam na ko un ni. Nipi ni pen a mun tung zo ia, a mun tung ding a ka bawl ia. In a tung ding a tu si ia. In tua mi ni ta a tam mi mual koi i kap ding pen Zo Mumung Sisen zi ding hei ca. Biu ha mu pa to, ta Jian Mu pa to, du ta Jian Mu pa to. Voki to ka hopi. Ama te zong ing e, ei, ei ca. Ei thau khan bil bel. In, tua ma banga, nipi ni kap lo in. Nipi aw ni khat ni nai kua a kicheng lian. Nai kua in dong to khia ding a ciu le kua hong zu vet se in. Kua le lang, kua hong theu a, kua le lang a kipan. Ka kap dong to ka khia, thum vei li vei bang ka khia sa zo a. Tana dong to ka khia lai be, tana dong ta thuai. In, tua CNF, CNA te zong pen lunghimawh veve uh. I sikku lel kha uh le cia. Na yang le Mualkoi kikal a sikku ding a a sente na ei ngah. Ia. In, a yang amau haw i kap lai tak a khat zong pal. Ia. In, tua mi, biuha mu pa pen Mualkoi lam tavuan cia. Mualkoi khuasung kap ding biuha mu phuai ia. Ta Ziam mu pa le duh ta Ziam mu pa pen tua a sakhanpi ta tau ia. Kap ding ang kap uh. Biuha mu phuai in ang kap masa uh. Tua ta a pia ya khat mang un tua sakhanpi a mu pa kap tei gol tei ong kap tei cia. Sakhanpi pen, ta Ziam mu pa le duh ta Ziam mu phuai in a te tua a kap. Hin, nai lang a kap lo tua mi a, a ten uh hin. CNA te, CNF te ong lunghimawh veve. Hin. A ten ko uh le. Gol teng, a teng, na ten zaw lian a CNA, CNF te tung lian. Tua mi hin, Mualkoi sitsen zi, pen Zomu Mung Sitsenyi ka cihna pen i biak Pasian Zomu Mung, Siltana Zo galkap makaipipa Zomu Mung ei panpih taktak mah ciang test in a ciangah i biak Pasian mah in zong thupha ei pia, gualzawhna ei pia hi. Pen Pasian i thupha pia la pen i khat ka hi hi ci pen ke full a kimawl a ki, a dang a khat sing Pasian ei pan kiphat i a pi. Tua mi pen Zomu Mung Sitsenyi ka cihna uh pen i a CNF, CNA te zong kihal kingkeng lo hi, zong ka deih hi ci. Khangtha Media tungah nang dong nuam. Lungdam e le, kician e le. Topa thupha taktak hi tua dana kilawm lo pia i zaw thei i aw. Ei bang kilam en zo vet. Gen nop tumtum na nei le i aw. Gen nop le. A thupi penpen ah i aw. Tu ZRA ten Tonzang a ci a ce a ni ve ei lu. A masa mi 500 tawh ei lu. A ni veina 300 tawh ei lu. Lu zo lo amau a thina a nau so i le kia in. Tua mi pen Tonzang pen, Silvet Tonzang Zo galkap pen lawh theih lo ta uh hi cianga eima Zo le Zo sunga a kisubuai dinga Zo Army te ang zau i aw. Zo Army te sunga zong Zo Army teng zo sia hi lo. Tua na a kilum lawh i aw. Tua ZRA pi mu khat le nih le summet pawl khat le nih teng i tawsawnna. Tua cianga gamsang pana Silvet Tonzang Zo galkap ei lang pan teng i pawl khat i tawsawnna tawh Zo Army ten ZRA te ang pawl i aw. Hin ZRA ten a ca ka ci ma banga ei su zo ta lo uh hi cianga eima le Zo i aw. I kisubuai na dia i aw, ni biu ha i aw. Ang suai uh, ang bawl uh hin khen nuan in ka ziante a lawh zo hun laitak leitung gam bupi Zo suan tate i aw. Tua ZRA ten ei Zo le Zo ei khenkhamna pen i up le i aw. Tonzang ei kiteng ding i aw. I up sih le Tonzang ei kiteng zo lo ding. Tua mi ta hi in leitung gam bupi a om Zo suan tate teng tunga kang vaihah nuam penpen ah ZRA te i ei khenkhamna um sih un i aw. Zo hing na kici le Silvet Tonzang Zo galkap hing panpih ta un i aw. Silvet Tonzang Zo galkap sit usi cho i aw, galkap mangpi pan tami teng tawh, tami za tawh mipite tungah vaihahna hing nei nuam ung e, Khangtha Media te tungah. Lungdam e le. Khangtha Media ten Silvet Tonzang Zo galkap makaipipa i Zo teng za nga tadan thuhoi thupha i aw. I Tonzang thupiang thu, Silvet Tonzang Zo galkap le ZRA te kikal thu, Silvet Tonzang Zo galkap le Zo Army kite thu mipi ten a thei ding ahi ta hi in Khangtha Media te Silvet Tonzang Zo galkap le Tonzang myo ne ai tangin lungdamna lian mah in gen nuam ing. Leitung gam bupi a om Zo suan tate i biak Pasian kaitui banga kidawtona, kaitui khat a kidawtona, guntui ah luitui khat a i luankhawm theihna ding le tuipi a dawn banga i sutuah theihna ding i biak Pasian in ei siam ta hi. In Zo leitang bang dam ciat vau hi ei. Lungdam ei. Lungdam ung ei le, ko zong lungdam ung ei. Dawhna le tawnna tamcing hi va. Pu Zo Mung Mung tung le a ngai mimal kim khat ciat tungah lungdam.